Ratu Semut Rangrang merupakan komponen utama dan titik pangkal terbentuknya koloni Semut Rangrang. Tanpa adanya ratu, koloni Semut Rangrang hanya akan mengalami kepunahan. Sebagian dari peternak Semut Rangrang mengambil ratu dari alam liar untuk dibudidayakan di dalam rak. Sebagian lagi lebih menyukai membuat ratu sendiri dengan cara mengkarantina calon ratu semut rangrang -Rang untuk dikawinkan dengan semut jantan karena akan bisa menghasilkan ratu yang lebih produktif daripada yang didapatkan dari alam liar. Membuat ratu semut rangrang -Rang ini tidaklah terlalu sulit asalkan dilakukan dengan cara-cara yang benar sebagaimana tutorial yang pernah kami bagikan pada video terdahulu. Dalam video ini, kami akan membagikan kembali bukti keberhasilan dari seorang peternak semut rangrang pemula untuk membuat ratu sendiri dengan cara mengawinkan calon ratu dan semut jantan. Saksikan videonya sampai selesai agar Anda lebih termotivasi dan lebih bersemangat lagi untuk bisa membuat ratu sendiri dan bisa berternak semut rangrang dengan menggunakan cara-cara yang benar sehingga Anda tidak lagi menjadi korban tutorial yang tidak bisa dipraktekkan di peternakan Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rang-rang. Pada video kali ini kami akan membagikan lagi sebuah bukti dari peternak semut rang-rang pemula yang telah berhasil membuat ratu semut rang-rang dengan mengikuti tutorial yang ada pada video terdahulu di channel ini tentang cara mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rang-rang agar bisa menjadi ratu semut rang-rang. Video ini kembali dikirimkan oleh Mas Beng-Beng yang berasal dari Provinsi Sulawesi Tengah. Mari kita saksikan videonya terlebih dahulu dan nanti kami akan memberikan ulasannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat Mas Abi, Abian Channel. Jadi, nama saya Beng-Beng, asli Kota Palu Sulawesi Tengah. Jadi ini ruangan pekerjaan saya. Saya seorang pemain gitar, sekaligus pengisi smartphone. Jadi, saya pekerjaan saya itu service service handphone yang berbasis produk Apple. Aktivitas saya sampingan saya itu begini. saya senang dengan smooth. Jadi, ada beberapa caltu tuh yang saya ambil yang sudah kawin dan sudah lepas sayap. Jadi, setiap pagi itu pekerjaan saya itu. Di sholat subuh, saya langsung ke rak budidaya saya untuk melihat eh, cawtu-cawtu yang udah lepas yang udah kawin. Jadi, mereka kawin itu kawin di versi terbang. Apa saya nggak tahu yang jelas, mereka kawin lalu meninggalkan telur mereka dan terbang. Nah, ini yang sudah saya karantina saya menggunakan toples apa nih mika biasa yang bening biar bisa saya kontrol dan di pinggir-pinggirnya itu saya lubangin kecil-kecil untuk lubang besarnya sementara ini saya tutup dulu nah yang jantannya udah mati semua jadi eh, yang drone jantan jantannya itu hanya sehari aja hidup setelah kawin udah mati nah sekarang jantannya saya buang nah, ini betina-betinanya calon ratu ini calon ratu muda nah, calon ratu muda ini alhamdulillah hmm, sudah ada yang beberapa diantara calon ratu ini yang udah bertelur nah, itu ini telurnya tuh itu nah ini telurnya di bawah kepalanya loh. Nah ini kita zoom, oke. Okay. Nah itu telurnya tuh. Wow. Kebanyakan mereka habis bertelur itu langsung mereka lindungi dengan tubuh mereka. Di ya, sana juga. Jadi saya nggak ngasih makan sama sekali cuman ngasih air minum aja nih ini barusan lepas sayapnya uh, telurnya tuh cuman ada beberapa sih ratu yang cacat tuh kadang kakinya nggak ada saya baru tahu telurnya itu modelnya seperti ini nih. rupanya telurnya seperti ini sekarang kita lihat lagi yang sebelah sini tadi mana ya itu ini telurnya tuh itu telur-telurnya itu semacam butiran padi tapi lembut 1 2 3 4 jadi saya ngelihatnya pakai mikroskop lebih enak nah yang ini ini juga bertelur nah itu tuh, tuh lagi bertelur tuh nah itu cara mereka bertelur begitu tuh kayak macam jangkrik modelnya nah itu telurnya tuh di bawah perutnya Jadi telurnya seperti ini nih, saya baru tahu malam ini. Nah di bagian sini juga ada banyak. Nah itu telurnya tuh. Nah ini ada telurnya. Nah itu telurnya tuh. Wow. Nah ini ada calon ratu muda yang sudah bertelur. Ini telurnya itu ya lumayan kecil. Nah, ini telurnya. Mohon maaf, goyang-goyang. Di bagian sini juga ada ratu yang ngebawa telurnya tuh. Itu tuh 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 dia jepit telurnya tuh. Tuh, dia gigit, dia, dia rapiin. Nah, itu itu telurnya tuh. Kalau saya pakai mikroskop ini, Mas, telur yang di dalam eh, toples karantina saya ini nampan tempat saya karantina calto ini saya bisa lihat struktur bentuk telurnya jadi telurnya itu kayak butiran padi kecil di butiran padi tadi itu kalau udah telur lama dia ada titik kayak macam titik satu titik begitu tuh. Dari video ini sangat jelas terlihat beliau telah berhasil mengawinkan calon ratu semut rang-rang dengan semut jantan, sehingga sekarang ini sudah menjadi ratu yang mulai bertelur. Apa yang beliau lakukan sudah benar, yaitu hanya mengkarantina calon ratu dan semut jantan yang sudah terbang meninggalkan koloni asalnya. Beliau tidak asal-asalan dalam mengkarantina calon ratu dan semut jantan ini. Perlu kami jelaskan kembali bahwa untuk menjadi ratu semut rangrang, calon ratu ini tidak diseleksi oleh koloninya dan mereka tidak melakukan perkawinan di dalam sarang koloni asalnya. Saat musim kawin tiba, mereka akan terbang meninggalkan koloninya dan melakukan kawin terbang jauh di luar sarang koloni asal mereka. Calon ratu dan semut jantan yang tidak terbang meninggalkan koloninya saat musim kawin tiba akan dimakan oleh semut-semut pekerja. Dan perlu kami tegaskan juga bahwa meskipun dalam populasi yang besar mereka akan menyebabkan kerugian calon ratu dan semut jantan ini tidak bisa disebut sebagai parasit atau hama bagi koloni semut rangrang rang, karena mereka berasal dari koloni semut rangrang rang itu sendiri atau dengan kata lain mereka adalah bagian dari koloni semut rangrang rang. kesimpulan dari video ini adalah Membuat Ratu Semut Rangrang -rang tidaklah terlalu sulit, bahkan terbukti bisa dilakukan oleh peternak Semut Rangrang -rang pemula sekalipun. Membuat Ratu Semut Rangrang -rang dengan cara mengkarantina dan mengawinkan calon Ratu Semut Rangrang -rang dengan semut jantan akan berhasil jika dilakukan dengan metode yang benar, seperti pada video terdahulu yang pernah kami bagikan bagi Anda yang masih mengalami kegagalan dalam usaha untuk mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang -rang dan semut jantan, silakan Anda tuliskan di kolom komentar dan kami akan membantu memberikan solusinya. Untuk Anda yang sudah berhasil membuat ratu semut rangrang, -rang, silakan juga untuk memberikan testimoni agar bisa memberikan motivasi bagi peternak semut rangrang -rang pemula yang lain. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf bila ada kesalahan. Semoga bermanfaat. Dan jika ada pertanyaan tentang berternak semut rangrang, silahkan menuliskannya di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini dan nantikan video menarik selanjutnya dari kami. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.